Opa, tere sõbrad! Oleme Ermistu järve peal ja lähme jälle siia üksikule saarele. Seekordsed kaaslased meil on Heipa Hops, Robert ja Tiits. Mootori võtsime üles juba igaks juhuks, siin on siuke kivine ala. Ja lähme vaikselt siit nüüd. Siin võib olla kive ja siin on madal juba. Jah, võt sinna, jah, kus see väike auguke on seal. Nii, oleme jõudnud saarele. Ops, nii. Väga hea. Tulge, lähme teeme väikse saare tuuri. Plaanid on järgmised. Teeme süüa, siis plaan ka saun ehitada. Täpselt, kuna me siin väikse saare peal oleme, siis selle küttepuude leidmine on paras challenge, selle vaatame siit ümbert ringi võib-olla. Aga jah, kokkame, kindlasti püüame kala, kui me mingit kala kätte saame midagi, mis on enam-vähem mõõdus, siis proovime selle teha. Õhtul siis on niisugune paras gurmee värk, aga seda näete õhtul juba, mis me teeme. Muidugi lisaks võtsime veel kaasa selle ahju, mis me ise meisterdasime. Et sellest katsume siis jälle sauna teha, et saun on meil teemas juba. Telgi vist paneme püsti siia. Nii, kuidas telk tundub? Vinge. Miti ju. Aga originaalist on mõeldud nagu 3 inimest. Kirjas oli originaalis 3–4 inimest. Kaitseväes ka vaata need jaotelgid, vaatad, et ilgelt vähe, aga kuidagi ära pakid, siis sa pakid ikka 10 inimest sinna ära. Selles suhtes see tipitelk on hea, et kerge püsti panna. Sees saab ka püsti käia, ei ole mingit, mina saan täpselt siin keskel tegelikult püsti seista. Ja inspiratsiooni siis selle telgi ostmisel siis tooks välja Romeo Seikleb. Tema käest siis sain inspiratsiooni või tema YouTube videost siis, et see telk. Ja ahi on meil samuti olemas, selle paneme ka pärast sisse. Tiits ostis siis õhtusöögiks endale väiksed väike proteiin. See ongi jah. Väiksed vaglad. Aga vaatame saare pealt välja ka korra, kuidas ilm on. Siin Ermistu järvel on lahe see, et kui keegi on Rootsi kruiisi peal käinud, siis enne Rootsit on niisugused väiksed fjordisaared. Päris nii kõrged ei ole need, aga siin on niisugused turbasaared. Aga ikkagi mööda sõidad, siis on lahe, nagu näed, et igal pool on niisugused väiksed pisikesed. Ja see on siis niisugune suurem, kus me täna ööbime. Paneme õnged valmis ja siis lähme proovime, kas saame midagi. Tutorial kõigile neile, kes ei ole käinud kalal, eks ole. Ma muidugi ise ei tea. Ma olen esimest korda. Immo, come on! Ma mängin esimest korda. Aga minu arusaam on siis selline. Need võivad siis heledam, võib-olla niisuguses mustemas vees paistab rohkem silma, et kui röövkala nagu püüab, et siis ta näeb seda paremini. Ja ma arvan, et sina tegelikult iseenesest võidki proovida selle sama landiga alguses, mis su küljes on, sest see on ainuke lant, millega mina olen haugi põhimõtteliselt saanud. No väga hea. Sellega on õnn juba tagasi. Muidugi, Tiits, kui sa mõtled midagi, mis Robertile vastu panna, siis mida ma soovitan veel on näiteks pöörlev lant proovida. Saba käib ringi. Pöörlevad landid on sellised. See, mis ma katsusin. See, ehk siis see plekk siin ümber hakkab keerutama, kui vees mängib. Proovin siis vastu. Sellega võib saada ahvenat paremini, väiksem kala jaksab ka ammustada. Et kui sa tahad siin seda auhinda endale võtta, et rohkem kalu saada, siis sa võid proovida seda. Mis ma võidan? Võitja saab suure kala ära puhastada. Triim. Oni! Lähme vaatame kõrkete poole natukene. Aga nüüd põhimõtteliselt on vaja haugi kodu üles leida. Pane otsa alla poole. Aha, mängib, vaata näed. Nüüd võid jälle järgi lasta taha kaugemale, et tead, et see mängib sul vähemalt. Mina mõtlen küll, et läks. Pisi. Ussa. Kola hüppas just. Poisid loobite küll sinna, midagi ei tule, kalad lollitavad ümber paadile. Aga jah, Ermistu puhkeküla, et andis meile selle paadi. Kuna meil endal paati polnud käepärast, polnud isegi kärukonksu autol, millega paati vedada, siis on päris mugav, kui sa saad tulla siia järve peale ja rentida kas või paariks tunniks. Meie küll võtsime 24 tunniks, et me jääme saare peal ööseks.
rendid paadi ja pärast annad selle paadi tagasi, püüad siis nii kaua, kui sa tahad ja et ise soovitan. Inimesed on sõbralikud, me tulime siia. Siin koha peal tegelikult on väga palju teha. Siin on see kompleks on päris suur. 80 inimest enam-vähem majutub siia. Pluss siis veel telkimine ja karavan ka otsa. Ja op, tuleb. Saime kätte. Selle jutu peale. Läks ära, kõige suurem oli see. Mis asja? Ja minu meelest on see ka väga äge, et siin on tehtud seal Puhkekülas siis kohvik. Võrgukuur. Võrgukuur, jah. Selle nimi. Nii palju, kui ma menüüst vaatasin, siis hinnad tundusid ka suht mõistlikud, et kui peaks juhtuma, et sa siit kala ei saa, siis kõhu saad ikka kindla peale täis, et probleemi pole. Nüüd tuleb, oppa, mine rootus ta paati kohe. Läks ära! Jälle! Oluline on hea paati saada see. Aga see oli suurem jälle ju. Suurem, jah. Käi siia poole tagasi siis. Tiits tuleb ka siia poole. Konkurents. Tõsta paati. Okei, Tiits läks juhtima nüüd. Suuruse poolest vähemalt. Robert jäi viimasele kohale nüüd. Pole mitte midagi. Ei jää alla! Ei jää alla! No nii! Peremehed. Ma ei hakka siin üldse... Kuule, kogus pidi olema, mitte kaal. Selle viskame tagas. Nii. Aitäh! Teedele musi kergelt. Tubli kala. Mine. Aave vaatab pärast mida. Armukade. Armukade, jah. Naine on armukade. Lähme proovime kaldast saada, äkki saame siit kohe puid kaasa haarata, ennem kui saare peale lähme, siis saare peal saab juba õigeks lõigata ja saab hakka lõikata. On kuiv seal või? Ei ole. Ei ole, aga tõmmata saad veidi. Ei ole nagu nii juurde. Joon hakkas tulema. Kõik mõned. Ei piimi aga. Ahjupuude otsingul oleme leidnud perfektse koha. Täpselt siin. On kuiva küll, korjame selle kokku, paneme paadi peale ja siis saame juba minna ja Prantsuse selle NATO paki kallale. Aga siin on küll kõva noos. Läheneme. Nii, Tiits pingutab telki siis, Robert saeb puid seal. Nagu näha, siis telk võtab juba vähe sirgemat kuju. Mina hakkan siis telgiahju üles panema. Telgiahi siis tutus, kordagi kasutanud pole. Neid on mul 2 tükki, ühe ma jätan endale. Kasutame ise siin kohe, vaatame, katsetame ära, kuidas see ahi on. Aga teise täpselt samasuguse ahju ma siis loosiksin välja oma vaatajate vahel. Kõik, kes video all kommenteerivad, see kõikide kommenteerijate vahel siis loosin välja selle telgiahju. Aga selle telgi meil siin on. Kui tahate osta seda telki endale, siis mida meie siin kasutame, ma jätan selle lingi endale alla. Samamoodi ma panen ka selle ahju lingi, et kui sa juhuslikult ei võida, siis sa saad ikkagi selle ahju endale soetada. Aga nii, paneme selle ahju siis telki ja katsetame ära, vaatame, kuidas asi toimib ka. Peast ma seda kuuti maha ei põleta siin. Ahjuga on kaasas siis ka korstnajupid siis. Ahjuga on kaasas veel selline ahjuroob. Ja sees on siis selline rest, mis läheb siis alla. No nii, aeg on siis lahti teha see huvitav Prantsuse NATO pakk. Kokku 3600 kalorit on siis siin sees. Ja hakkame järjest vaatama, mis siin sees on. Üllatusvärk ka, mida ma ise proovin pole, on siis vutiliha. Selline väike konservikene, et meie poolt ostetud, et proovime selle ka ära. Aasia kana ja krevetiroog. Aasia kana ja krevetiroog. Lõhn on hea. Ja Tiits toob sealt siis selle... Pasta meil. See on siis veisepasta. Veisepasta. Suured tänud teile. Väike pasta. On näha, et liha või midagi taolist siin vähemalt on.
Jah, ei ole hullu midagi. Selle NATO paki kohta päris hea. Mina sööks küll. See on tegelikult väga okei. Jah, see on väga okei. Ma vajatud. No. Kuidas krevetid on? Siuke mereani maik on küll siin kõva. Nii, mis sa nüüd avasid siin siis? No ma nagu täpselt ei tea, see peaks olema nagu mingisugune juustulaadne toode. Ma kujutan ette, et seda samamoodi süüakse koos nende küpsistega. Aga ma proovime leivaga. Siuke kreemine konsistents. Nagu määre on ju, tundub. Juustumääre siis võib-olla. Ma võiks öelda, et on nagu mingisugune merevaik eestlastele. Täitsa okei. Söödav. Leivaga väga hea. Nii, vaata, mis see vutiliha meil teeb siin siis. Nii, paneme tõrtsu siia leiva peale. Siukene tambadi põruks. Niimoodi, pim-pim, kahvel sisse. Esimene emotsioon. See on väga hea. Võib-olla kui keegi ei ütleks mulle, et see on vutiliha ja ma sööksin seda, siis ma ütleksigi, et see on kana. Aga me teeme siin kiire selle söömise nüüd lõpuni ja siis hakkame vaatama saunavärki. Kuhu me teeme, mis me teeme, kuidas teeme ja kütame edasi. No. Päev on veel ees, kuigi varsti läheb juba pimedaks. Nii, hakkame siis seda sauna ehitama, sellepärast et kell läheb suht paljuks juba. Muidugi sauna ehitamisel on meil appi tulnud pakkekile jälle. Nüüd keerutab siin. Sauna all on siis tuli juba. Robert tegi tule alla. Praegu paneme siis kive peale. Just tegime tule alla ja sees on tegelikult juba mingi siukene, ma ei tea, ikka päris kuum on sees juba. Nii, mis toimuma hakkab? Saun. Hiti. Mõnus kõnn. Johe on väljas. Aga saunas on soe, ma tunnen, kuidas siit uksest juba tuleb siukest soojust. Tule sisse. Tule sauna. Oppa. Mine pikka head. Aga kuule seda. Opa. Nii. Esimene katsetus. Katse number 1. Ai, raisse. See on ikka päris soe. Toimib. No nii, leil tehtud ja nüüd minek. Minek, vaid jomm. Lätu tuli ära. No ja nüüd tuleb pasta ainult. Pesu. Oi, pasu! Väga okei. Tiit just rääkis ennem, et oi, ma olen siin jääaugus käinud ja pole midagi hullu. No räägid, jääauki on ka nii hullu. Jääauku lähed seal minutiks ajaks, lähed sisse. Minut aega lähed sees, lähed välja ja kõik on okei, timmi. Palju sa praegu sees olid siis? Kuredi. Ossa. Kes selle kalavõistluse võitnud on siis, jah? Täna siis õhtuks väike lõhe tuleb meil panni peal. No, pann on juba mõnusalt soe siin peal. Väga hea. Nii, mis meil on vaja? Meil on väike õli, väiksed maitseained. Siin on pipar, kartuli maitseaine ja sool. Esimene tükk lõhe. Esimene tükk lõhe läheb panni peale. Seda võib vähe pritsima hakata. Nüüd ei ole meil panni labidat ka. Noaga saada. No nii. Ütleme niimoodi, et välja ta kõige parem ei näe, on ju, aga loodetavasti maitse on vähe parem. Et esimesena maitseb meil Tiit. Nii. Kuulge ettevaatlikult seda. Pane talle lähemale. Kõrvad.
mida? 5 sekundi reegel, noh. No läks natukene, pole pannilabidat ju kaasa. Pole hullu midagi. Rahvas, tuleb üks veel. Või 3, vähemalt, sorry, 3 veel. Nii, kuidas on, Tiits? Kuule, päris maitsen. On või? Anna maitsen ühe tüki. Lihtsalt huvi pärast. Ei ole isegi mage, aga päris hea. Ma panin soola ikka hästi. Paneme selle panni peale. Särisema. Matistame ära, nagu ikka, sool, pipar. Rohkem pole vaja midagi. See on siis katse number 2. Katse 2. Päris suur tükk lõhe on, seega võib ohtud panna, pipart ka. Ja kui me kaane peale paneme, siis see kuumus nii-öelda panni sees koguneb kokku ja kalaprae pärasega paneme panni peale. Paari minuti pärast vaatame, kuidas tal läheb. Ja siis võtame panni pealt ära ja paneme seda sidrunit ka vahepeal, seda väga hea maitse. Ja seda võib siis panna küpsetamise ajal või siis pärast, kui see valmis on. Sinna kala peale. Mis meil möödas on läinud? Umbes 4-5 minutit. Ahi on kuum. Vaatame selle siit lahti. Ja opadi. Tuleb võtta väike sidruniviil. Siit värsket sidruni mahla veel peale. Ja mina arvan, see on väga hea. Vaata seda liitzen. Nii, ja me paneme järgmise tüki peale ja teeme igaüks omale tükid valmis ja siis sööme. Anname kohe update, vaata Robert maitseb, anname siit kohe väikse update'i, et kuidas see mekib. Väga maitsev. Väga hea. Iti-miti, noh. Nii, kuule, sätime põhku ennast siin. Väga hästi mahume kolmekesti siia telki ära. Vaata, kas häda pärast mahuks 4 ka kuskile või? Kindlalt mahuks. Tuul on tegelikult ikka väga kõvasti tõusnud. See ahju korsten siin paneb normaalselt edasi-tagasi. Aga hea tööd. Näeme hommikul. Tere hommikust. Kurat, oleme üleval, Tiit tegi juba tule alla, vaikselt prõksub meil siin. Nüüd ajame kargu alla, kell on mingi 7 peale midagi. Nii, asjad on meil pakitud siis. Ja koristasime ära ka kõik. Nagu pagulaspaat teeb välja. Ja kui mõelda nüüd, et oleks pidanud aerutama siia, siis edu meile. Jah, Tiits, emotsioonid. Imelised. Nii, selle video lõpetame siin ära siis, et oli fun, kala oleks võinud saada vähe rohkem püüda. Noh, mis teha, ei keskendunud ainult kalapüügile, vaid nii palju muid tegevusi oli ka. Aga sellegi poolest oli fun. Selle telgi ahju siis loosime välja järgmises videos, et kommenteeri siis kindlasti selle video alla. Ja kõikide kommenteerijate vahel siis loosime välja telgi ahju. Ja näeme järgmises.